chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. November ni 8 a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Rom cakuat a ngan 16 a hme 3 in 9, 16, 22 in 27 tiang. Prisla le Akuila kha nan kut kaan tlaih hna. Annih cu Khrih Jesuh rian ah ka ṭuan hawi an si i ka ca i thih hmanh a ngamhmi an si. An cungah ka lung aa lawm. Keimah lawng si loin Jentail Khrihfabu zong an i lawm. An inn i aa pummi Khrihfabu zong nan kut kaan tlaih hna. Ka hawikom dawtmi Epenetas zong na kut kaan tlaih. Amah cu Asia ram ah Khrih a zum hmasa bikmi a si. Nan ca i rian fakpi i a ṭuanmi Mary kha na kut kaan tlaih. Andronikas le Junias kha an kut ka tlaih hna. Annih cu kan Judah phun hawi keimah he thongtla ṭimi an si. Anmah cu lamkaltu pawl nih khan ṭha tein an theihmi hna an si i ka hlan i Khrihfa a cangmi an si. Bawipa he i hawikomhnak chungah a ummi ka hawidawt Ampliatas kha na kut kaan tlaih. Khrih rianṭuannak ah ka rianṭuan hawi Urbanus le ka dawtmi ka hawi Stakis zong nan kut kaan tlaih hna. Nannih cu unau dawtnak in pakhat le pakhat i bia chawn u. Khrih ta a simi Khrihfabu vialte nih nan kut an in tlaih hna. Hi cakuat a ṭialtu keimah Tertius nih Khrihfabu, Khrihfa kuttlaihnak in nan kut kaan tlaih hna. Ka tlun-inn pa Gaius, Khrihfabu an i pumhnak inn a ngeitu nih hin nan kut aan tlaih hna. Hi khua tangka kengtu Eurestas le ka unau Quartas nih nan kut an in tlaih hna. Kan Bawipa Jesuh vel cu nan dihlak sinah um ko seh. Pathian cu sunparnak pe u sih. Ka chimmi Khrih kong thawngṭha le kan hnulei chan tampi chung aa thupmi biathli kha phuan a si ningin Pathian nih cun nan zumhnak ah fek tein aan dirter khawh hna lai. Atu cu kha biatak kha profet hna ṭial bang khan phuan a si cang i zungzal hmunmi Pathian nawl bangin mi vialte nih an zumh i a nawl cu an ngaih nakhnga miphun dihlak sinah chim a si cang. Amah lawnglawng Pathian a si i amah lawnglawng zeizong vialte a hngal dihtu a simi cu Jesuh Khrih thawngin zungzal in zungzal tiang thangṭhat si ko seh. Amen. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Luk a ngan 16 a hme 9 in 15 tiang. Cun Jesuh nih cun, Cucaah hitin kaan chimh hna: Vawleicung chawva in hawikom i ser hna u, zeicahtiah chawva cu a dih tikah zungzal inn ah an umter hna lai. Thil hmete ah zumhawktlak a simi cu thil ngan zongah zumhawktlak an si tawn. Thil hmete ah a hrokhrolmi cu thil ngan zongah an hrokhrol tawn. Vawleicung thil tuahto ning i zumhawktlak lo nan si ahcun zeitindah nunnak taktak cu pek khawh nan si lai? Cun midang thil a simi ah zumhawktlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu an in pek hna lai? Sinum pakhat cu bawi pahnih sal a si kho lo. Pakhat kha a huat lai i pakhat kha a dawt lai. Pakhat sinah zumhawktlak tein a um lai i pakhat kha zei ah a rel lai lo. Pathian le chawva cu nan hawi ah an pahnih in nan kemh kho hna lai lo, tiah a ti. Farasi mi nih hi a chimmi vialte cu an theih tikah annih cu tangka a duhmi an si caah amah kha an nihsawh. Jesuh nih a thawh hna i, Nannih hi minung mithmuh i miding aa lawhtermi pawl nan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun nan lungthin cu a hngalh ko. Zeicahtiah minung nih mansung ngai i an ruahmi cu Pathian mithmuh ahcun pakpalawng a si ko. Khrih thawngṭha bia a si. November ni 8 Thlarau rawl bianabia hmannak dawtmi u le nau hna nihin thawngṭha cu nisan i thawngṭha bia a pe a si i Jesuh nih zumhawktlak lo thilri zohkhenhtu kha a zumhfehnak ruangah si loin a a felnak le a fimnak ruangah a thangṭhat. Amah cu a fim tuk, zeicahtiah a bawipa i rumnak hmangin a hmailei rian hmuh khawhnak ding caah ṭha tein rian a ṭuan. Cucaah nihin thawngṭha ah Jesuh nih a zultu hna le kanmah kha amah caah hawikom sernak caah tangka tampi a hmangmi hi zumh awk tlak lo thilri zohkhenhtu keneh zulh dingin a kan forh. Kan chawva cu hmailei zungzal kan nunnak caah kan hman a hau. Mithiang Luka lungthin ahcun misifak sinak cu kan chawva hmannak thawngin sifak le miharsa hna he hawikomhnak ser kha a si. Pathian nih a ngaihthiamnak le bawmhnak kan herh lioah a kan zaangfah bantukin an herh caan ah zaangfahnak le siannak kan ngeih caah kan hawikom ah an cang. Hi hna hi Pathian biaceihnak hmaiah kanmah lei ah an um lai. Zeicahtiah kan chawva cu an sinah kan chiah cang. Mithiang Matthai thawngṭha zongah kan hmuh bantukin kan unau hna lak i a hme bik cungah nan tuahmi paoh cu keimah cungah nan tuah. Matthai a ngan 25 a hme 40. Phundang in kan chim ahcun bawmh a herhmi midang cungah zaangfahnak ngeih hi a si. Asinain Jesuh nih ralrinnak a kan pekmi cu zumh awk tlak lo, miding mifel lo le bochan tlak lo cu a zapi tein a hmaan lo a ti. Phaisa hmuh cu a poi lo nain lihchimnak, zumh awk tlak lo sinak, lainawnnak le hlennak in phaisa thurhhnawmhter asiloah phaisa hmuh cu a palh ti zong a kan theihter. Jesuh nih thilri chawva he hawikomhnak tuah ding zong a kan theihter. Hawikomhnak phunglam hrampi hawikom kha zeitikhmanh ah volpam hlah u timi kha philh hlah u sih. Rumnak cu hawikom a si ahcun volhpamh awk a si lo. Rumnak ningcang loin hmannak langhternak pakhat Father Jerry Dale Pinadu SVD nih a phungchimnak ah a langhtermi cu midang caah rawhralnak a chuahtertu thil hmuhnak cu ziaza rawhralnak a si a ti. Hi kong ah hin kannih cu hawi si loin mifir kan si. Rumnak ningcang loin hman zong hi zeitluk in phungning a si zongah thil tampi ngeih luaimai i khon a si. Midang nih kan ngeihmi thil tlawmpal hmanh an ngeih lo tikah zeitluk in cu ca i rian an ṭuan zongah kan ngeihmi cu thluachuah a si i cucu zohkhenhnak lungput in pekmi a si ti kha voikhat te tal i cinken hna u sih. Kanmah ca lawngah si loin midang ca zongah kan hman lai. Jesuh nih rumnak cu nanmah caah hawikom i ser u a ti i rumnak cu midang caah thluachuah a sitertu ca lawngah thluachuah a si. Father Jerry Orbos SVD Inquira Moments Circle C sinin cauk in lakmi a si. Dawtmi u le nau hna, Pathian nih a kan pekmi thil kha midang sin kan pekchanhnak ah lunglawmhnak le zalonnak kha kan hngal maw? Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Lam Jesuh a pan a zawmi an damnak ding le a thimi an thawhṭhannak hnga thihnak lam lei ai thi. Kan Bawi Jesuh a tuar kho lo, a tlau ciami a kan kawl ṭhan. Sualnak hna he kan um lio ah ka fa ra kan damter lai. Pathian a ṭha sia hi nifate in chim law fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Thlarau nun ah mitcaw kan si, Thlarau nun ah hnachet kan si, Thlarau nun ah mi zeng kan si, Thlarau miphar kan si. Rili san kan ṭhawnnak si lo, nelvapi kan teinak si lo, Jordan ah damnak a um lo, a bia lawng kan ca damnak. Pathian a ṭhat sia hi nifate in chim law, fahniang rocotu. Atu cu khua caan thlennak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si rih lai. Keimah rianrang bik in zaangfah kan nawl duhmi hna cu hmailei chan vawlei muisam langhternak kha zeitindah tuah awk a si timi a thar in ceihmai khuakhan cio dingah a biapi ngai in kan sawm duh hna. Kokek pawngkam rawhralnak hma kha kannih vialte nih kan in ciomi a si i hi bantuk a chuahnak bia ingtu cu kannih minung hrimhrim kan si i cu hma a ing liomi kannih dihlak thinphan lungretheih a si awk a sinak kong zong a si caah hi ceihmai khuakhannak ah a dot cio in mi vialte kan i tel awk a herh. Vawlei pumpuluk huap in kokek pawngkam zohkhenhnak he pehtlai in cawlcanghnak hna cu tam nawnpi ṭhanchonak a um i hi harnak kha mi kip nih theihfiannak caah forhfialnak program kha fek tein a tuah liomi phu tampi an rak chuah hi a si. Asinain lungṭhalo awk a simi hna cu kokek pawngkam harnak kha kuttongh mithmuh in fianter awkah zuamnak tam deuh hna cu thazaang ṭhawngmi ram hna ralchanhnak an tonnak le hi rianṭuannak cung i lungduhnak a tlawmnak hna ruangah hmualngeihnak a tlawmmi kha kan hmuh. Hi pawngkam zohkhenh rianṭuannak cungah ralchanhnak thinlung kha zumtu Khrihfa hna chung hmanh ah a dot phunphun in hmuh khawh a si. Hi harnak a um hrimhrim lo tiah a almi hna, hi harnak cu kannih he aa pehtlai lo a timi hna, hi harnak fianternak dingah zeihmanh kan tuah kho lo tiin vanchiat ṭhatnak kha a zumh i a lung a dongmi hna le teihpan lei fimnak a ṭhangchomi atu chan ah hin zeizongte kha teihpan science fimthiamnak nih a fianhpiak khawh tiah mitchinh in a zumtu hna tiin an um kha kan hmuh hna. Hi harnak fianternak caah vawleicung huap minung vialte lungrualnak kha a thar ṭhan in a herh. Bawipa Pathian nih a sermi thilnung hna kha a palhmi in hmannak ruangah a chuakmi rawhralnak hna kha tharchuah ṭhan dingah mi vialte cu mah le thazaang thilti khawhnak cio chuah in i fonh rianṭuanṭi venak a herhnak kong kha thlanglei Africa ram i bishop hna tonpumhnak ah an rak tharchuah. Pathian sermi thilnung hna zohkhenh khamhnak rianṭuannak ah kannih vialte cu kan nunphung ning cio in, hmuhtonnak ning cio in, tikhawhnak thazaang he funtom rianṭuan venak ning cio in Pathian caah hmanmi thilri sinak in i fonh i kan ṭuan ve awk a si. Bupi zatlang nunphung he pehtlaimi cawnpiaknak cathluan hna komh ah hi cathluan hi betchih ṭhannak thawngin kannih kan ton liomi a biapi in a kan halmi zuamcawhnak hna le fianternak caah halnak hna kha fianternak caah tampi a bawmhchanh lai tiah ka ruahchan. Kokek pawngkam he pehtlaimi tuchan ah hin mi nih kan ton cuahmah hi harnak hna kha teihpan lei thiamsang hna nih cekhlatnak an tuah hnu i an hmuhmi cungah hrambunh in hmuhnak tlawmpal te lawng kha langhter ka duh. Hi bantuk langhternak thawngin cu hna cu kannih kha hi harnak piatana kha thukpi in a kan theihhngalhter i pehzul in tuah dingmi biaknak lei thlarau he pehtlaimi, nunning ziaza he pehtlaimi, mithmuh kuttongh tuahmi a hram hna kha a hngalhter te lai. Keimah cu kokek zohkhenh khamnak he pehtlaimi rianṭuannak hi ningkel ningin tuahnak hna he aa tlak dingin Judah mi hna le Khrihfa hna cawnpiaknak hna kha hrambunh in a hran upadi cheukhat kong kha zohchih ruahter kan duh hna. Cu hnuah tulio thil sining hna caah a hrampi hna kawl in hmuh khawhnak caah zuamnak in harnak caah zawtnak hrihhram hmelchunhnak lawng kha kawlmi si loin cutin a sinak a thukmi konglam hrampi hna zong kha hmuh a si lai. Cutin rianṭuannak cu kokek pawngkam he pehtlaimi harnak kha fianternak caah Vawleicung ah hin minung hna i a hleice i telnak dal le minung le pawngkam pehtlaihnak hna kha upatmi fianternak kha a chuahter te lai. Hi ruahchihnak in a chuakmi theipar ruangah mi kip nih an i tel in vawleicung ram hna he pehtlaimi upadi hna chiahsernak cungah ṭhathnemnak a chuahter dingmi ceihmai khuakhannak le rianṭuannak hna caah a kaumi ruahnak peknak kha chim ka duh. A hnu bik ah thil sining thlennak a chuah nakhnga ṭuannak ah hmainortermi ruahchannak kawltung hna le fimchimh program hna tel loin tuah khawh a si lai lonak kong ka theihfian caah minung ṭhanchonak caah a herhmi lam hmuhsaknak cheukhat kha Khrihfa hna i biaknak lei hmuhtonnak mansung lungvar kuang kha hrambunh in chim ka duh. Hi cathluan a dal kip in konglam pakhat cio caah a dangte naihniamnak kha ka langhter ko nain cathluan hramthawk lei ah langhter cangmi a biapi biahalnak cheukhat zong ruah ṭhan le cekhlat ṭhannak tuahnak zong kan hmuh lai. Cathluan rel lio ah pehzulh in hmuh hngami kong hna ah cunglei i langhtermi biatlang komh hna kha a caancaan ah kan hmuh lai. Biana ah kan chim ahcun sifah harnak piatana le kokek pawngkam rawhfawimi sining hna a chung taktak in pehtlaihnak a umnak vawleicung um thilnung paoh cu khat le khat pehtlai tein aa pehtlaihnak kong, phungthar muisam thar hna le aana ngeihnak a phunphun kong soisel a cawng oihmi hna cu thiamnak lei ṭhanchonak dal in minung hna an si. Sipuazi le ṭhanchonak kong theihhngal dingah lamdang kawl a herhnak kong, zuamcawhnak, a nungmi pakhat cio kha man ngeihternak, kokek pawngkam zohkhenh kilvennak kong kha minung he pehtlai in sullam kawlnak, a fiang i dinfel fianghlangmi ceihmai khuakhannak hna a herhnak, hmun le vawleicung ram hna he pehtlai in phung upadi a sermi hna cungah a nganmi ṭuanvo a umnak, hlawtnak, cawnpiaknak kha a tuahmi hna tuahning kel le zatlang nunning thar caah ruahnak ṭha chuahpi ruahnak peknak hna kong hmuhsaknak hna kha a caancaan ah hmuh khawh a si lai. Hi biahalnak hna caah a sullam kawlnak kha voikhat te ah zalak in langhternak si loin hmuhnak a phunphun in langhternak, a tling deuh, a rum deuh in langhternak kha atu le atu kan hmuh lai. Dal khatnak. Kannih tlanghrawn a simi kan umnak hi vawlei ah hin zei thil dah a cang? Minung umtuning le vawlei umtuning kha zoh in kan ruah tikah minung kan tuanbia ah voikhat te hmanh kan rak tong bal lomi tuchan i thil umtu ningcang hna kha a thar in dikthlir kan zohnak cungah hrambunh ahcun biaknak le Baibal thiamsang hna, khuaruahnak lei thiamsang hna i soisel ruahnak hna cu lungpinnak a si. Cucaah kannih cu zumhnak a pemi fianternak thar hna le kannih vialte he pehtlaimi vawlei nih a herhnak kong kan chim hlanah kan umnak vawlei i a cang liomi kong he pehtlai in tlawmpal te ruah cio dingin kan sawm hna. Minung le vawlei pumpi i khua-awng pemnak kha a hliamtermi nih hin rianrang te pehzulh in a chuakmi thlennak hna le rian tuaitam i khulrang ngai in rianṭuan in a um a nungmi hna cu pehtlaihnak a ngei. Tuaitammi phun ningin rianṭuanmi hna caah thlennak hna cu a cheuchum ton hngami thil a si nain saram lei thiamnak he pehtlaimi a nuar ngaimi kokek thlennak he khahchun ahcun a ṭhangchomi kan chan ah mi nih kan tonmi thlen ṭhanchonak cu a rang tuk hringhran kan ti ko lai. Cu hlei ah atu bantuk rianrang te pehzulh in thlennak i tinhmi kawltung cu mi vialte ṭhathnemnak caah mi nih uk khawhmi kakip ṭhanchonak caah a zungzal in a si lem lai lo. Ṭhathnemnak a pemi a um bantukin ṭhathnemnak pek awk tlak tiangin a pe lomi zong a um. Minung nih thlennak kha an duh cio ko nain Thlennak cheukhat cu vawlei pumpi caah le minung tam uak i zatlan nunning cang caah ṭihnung ral a si ahcun thinphang deuh a si. Science teihpan fimnak a ṭhanchonak le minung ti khawhnak cungah mitchinh i ningcang lopi in lunghmui i kan zumhmi chan hi kan lonh hnu ah minung phu hna chung i bu chungkhat cheukhat ah ruat in soisel tuaktan hnu ah cohlan i hmanmi phung kha rak hman cio a si. Minung hna ah hin kokek pawngkam sining cang kong, cu sining cang kha zohkhenh kilven awk a herhnak kong, lungretheih thinphannak hna kha karh chinchin in kan hmuh. Cu lungretheihnak ah kan umnak vawlei pumpi pawngkam i a cang liomi konglam hna caah thinphannak a um bantukin lungtlin lonak a ummi zong kha kan hmuh. Kanmah leikap in lung a nuamhter lomi thinphannak lei ah a phanmi konglam a cheu kha phertang ah khuh loin rianrang tein tuakchunhnak ruah hnik cio dingah kan sawm cio hna. Hitin kan ruah tikah tinh dingmi kawltung cu thawngpang a konglam a tam khawh chungin hmuhnak, bia kherhhlai duhnak lungthin kha daihter piaknak caah si loin nihin vawleicung i a cang liomi a konglam hna kha kanmah pumpak nunnak ah kan tonmi harnak piatana hna bangin thinlung ah a ṭhawngmi intuarnak in kan theihfian hnu ah Hi thil sining karhchonak caah kannih pakhat cio nih zeitindah rian kan ṭuan ve khawh lainak kong tuah ningcang kawl in hmuh khawh awk kha a si. Pawngkam thurhnawmhnak le khuacaan aa thlennak. Pawngkam thurhnawmhnak, sawksamnak le thletnak tuah tawn kel rian. Pawngkam thurhnawmhnak muisam cheukhat cu nifate minung kan nunnak ah kan tonmi a si. Pawngkam thlitu a hnawm caah a bik in misifak hna caah ngandamnak lei hliamnak phunphun kha kaupi in kan hmuh khawh i cu ruangah minung nuai tampi kum no tein an thihmi kha kan hmuh hna. Tahchunhnak ka chim ahcun rawlchuannak ah siseh, ihnak khaan a lum peknak seh hna ruangah siseh, hmanmi datsi hna in a chuakmi meikhu hna kha tampi dawp sualnak ruangah ngandamnak a derthawmter. Mi kip nih kan ton i fahnak kan intuarmi pawngkam thurhnawmhnak chim ahcun tlunkalnak ah hmanmi hna le sehzung in a chuakmi meikhu hna, cungthap vawlei ṭha tang a zutmi chemical thilri hna, a thurhnawmmi ti hna, non hna, rungrul thahnak sii phunphun hna an si. Sipuazi mirum hna caah ṭhathnemnak a pemi ningcang fimthiamnak cheukhat kha kokek pawngkam piatana vialte kha a fianter khomi ningcang pakhat te sinak in an rak langhter cio nain ngaite ah cu hna cu harnak piatana hna i khuaruahhar a simi pehtlaihnak kha hmu loin harnak pakhat lohtlau dingin fiantermi ningcang cu a caancaan ah a dang harnak thar a chuahtermi lawng a taanter. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.